dónde van? A dar la vuelta, vamos a la tienda. Porque mi gente anda un poco triste, pero contenta a la misma vez. Muchos sentimientos encontrados porque vinieron a ver la camioneta y ahorita me textearon que están bien interesados. Y pues le ando queriendo dar las últimas vueltas. Parece que sí van a venir por ella, mi gente. Ya se va a ir esta camionetita. Mi bebé. Las niñas quieren seguirse paseando, ni modo. Vamos a dar la vuelta. Bye. Bye.